Somoiko on·anina, je mandean da·alo angni palo chadengna knangachim, uo mitela, angade binan on·achim, indiba sermon series ine ingnaba amongara on·aha, indiba haida bigitade anga chu·sokatna man·janaba donga, indiba Isol angkoba dilpichina, unigimin dongimin team-o gita, aro jekon an·chingni jonggiparangoni ba jattangrangoni rongtale poraiatachim iako chanchiangna. Unigimin da·oba changsata ia disciple, ian an·chingni main theme ong·a. Sninggipa ong·ani iako kan·dike highlight ka·engnaba. An·chingara what is the cost of true disciple? Chong·motgipa sninggiparangni damara maiachim iako niatna gita nangnikenga. An·chingna gisik ra·atanira sninggiparang learner ine agana, skie ra·gipa follower ine agana, ja·rikgipa who strive to become like his teacher ine agana. Uni skigipa gitan, pangnan ong·na gita an·tangko kingkot dakgipakosa sninggipa ine aganana. Unigimin ia sninggipani ma·si man·ani ja·mano, ia sninggiparangni damara mai ong·achim an·ching niatna, ia sninggiparangni damni gimin iano Isolni kattarango an·chingna rongtalen, ia Luk odhai 14-ko poraiode nikgen, iano indake agana. Indiba uandake na·simang an·tangni pilakkon mitgijagipa darangba angni sninggipa ong·na man·ja, ine agana. Unigimin ia sninggiparangni damko man·na gitade, sninggipa chu·sokgipa ong·na gitade, an·chingara an·tangni skarangko watgipa ong·na gita nanggen, an·tangni pilakkon watgalgipa ong·na gita nanggen. Unigiminsa dingtangmancha ia sninggipa ong·anio an·chingna keynote address-ko ia mondolini pamong an·chingna rongtalbeen mijalo on·angaha. Indake ia Kristo Jisuko ba Isolni jokataniko ra·chakaniara dam gri ine mingnaba Isaia odhai 55 pod 12-o agana dam gri jokataniko ra·ebo ine aganamo, ringaniko ra·ebo, dam grigipa chibimaona re·babo ine mingnaba Isaiao agana. Indiba ia dam grigipa jokataniko man·manoa, ia gift-ko man·ani ja·mano, an·ching sninggipa ong·anide mai dakana, dam rakgipa, ba dam gnanggipa ong·skana. Changsa skango chinga Turao porai mitingo, chingade Chanmariona re·baeminaba puri cha·na gita ong·a. Unon dakana, skangode bijakni tangka ra·jamo. Indiba jensalo chinga final year-rang ong·aha. Inode bijak ra·jachokode gongbonga gamna gita nangjok. Inon chinga complain ka·engachim. Ian bisuni dam rakani gimin ra·jok ine aganamo. Apsan daken ia Kristoko ra·chakanioba dam gri ong·a, indiba sninggipa ong·ahaode, namen dam rakgipa ong·a. Kristoko ra·chakaoni ian gadangsa tangtogipa ong·a. Ian bang·a an·chingara dam gnang Isolna janggi tanganirangko nanga. Unigimin ia dam gnang janggi tanganiara mai dake ong·genchim? An·ching niangna skanggipao, willingness to abandon everything else ine agana. Unigimin ia dam gnang an·chingara Isolna janggi tangna gita nanggenchim ong·ode, an·ching ma·a-pa sakanti, chadambe sakanti, dedrang sakanti, an·chingara pilakkon watgalna skani gisik tongna gita nanggena. Iako aganigon, Isolni kamko watgalbo, nama kamrangko watgalbo ine ong·ja. Ba je kamrangan Isoloniko cheng·atachim, makobarangkode watgalna gita nanggen. Je kamrangan Isolni namnikani ong·jachim, iarangko galchinasa iano aganenga. Unigimin ian skanggipa dam rakani ong·chongmotana. Ia pilak namgijanirangko, pilak jean Isolni namnikgijaniko watgalanian rakgipa dam ong·a ine mingnaba an·ching nikata. Unigiminsa, ia Isolko done janggi tanganian an·chingna first priority ong·ana, skanggipa dakna gita nangani ong·ana. Ikon mijal atamo an·chingna skigipa aganengachim Luk odhai 14-o, bia ka·ani alaniona invitee-rangko okamatahanamo, jerangan chief guest ba guest ong·na gita siengachim, uamangoni skanggipara, anga a·a damsako breaha, aro uko nina re·angna nangani gimin jokjawa, ine mingnaba iano okamgipan aganatahana. Gnigipao ua mandera matchu hari bongako breaha, iako nirokna gita, nirikna gita nanga, uni gimin jokjawa, ine aganaha. Aro gittamgipao sakgipinara jik kime mingnaba, angade jokjawajok, angade angni jikgipako nina gita nanga, angade honeymoon donga, ine aganamo da·o aro bia ka·giparangde, bia ka·ani ja·mano badiaba biaprangona re·angemingnaba leave-rangko ra·amo. Ian dakgiparangko haida dakengnaba donga. Unigimin ian dake jokjana. Aro Matthew odhai 8 pod 21-o an·chingna agana. O Gitel, angni pako gopna gita anga re·angchengna watbo, ine agana. Unigimin ian dake patsikanirang, agananirangko an·ching nika. Indiba iarangko Jisude, indake patsikanirangkode an·chingoniko nangnikjachim. Aro Mark odhai 10 pod 17, 20-oba agana. Pante saksa Jisuona jringjrotni janggiko maikai man·gen, iani gimin sing·na gita re·baahana. Unon Kristo maiko aganchakaha, ia jringjrotni janggiko maikai angara man·pagen, imingnaba panteni sing·anio, iano ge·etanirangko manichina gita ia pantena aganahachim. Indiba ia mandeara ge·etanirangko maniha gita anga manitoka, imingnaba bia aganengachim. Unon haida Jisuara biko dingtangmancha rakbatgipa chibata gadango sing·na gita a·bachengaha. Indakode na·ara nang·o gnang pilakkon pale angko jarikebo ba ang baksa ong·bo imingnaba aganengachimna. Unon ia mandeara dakana ku·bososo ong·e re·angaha ine aganenga. Unigimin ia mandeara ia gnang pilakko palengnaba Kristoko jarikna gitade namen rakgipa dam ong·a. Unigimin da·alo an·chingnoba Kristoko ra·chakanide altua. Aro Kristoko jarikanide ian ramramgipa ong·ja. Ia mande gita an·chingba raktuba nikama. Iarang dam gnangko paltokengnaba nok jam gimikkon bini pilak mal gamko palaniko miksongama. Ia ong·ja. An·tangni sikanirangko, an·tangni man·gniko gale ba watgale, jerangan Isoloniko champengachim, iako watgale Kristoko skanggipa donanikosa iano ia panteoniko nangnikengachim. Unigimin da·alo an·chingnoba mai dake ong·gen? Nang·koba indake agangenchim ong·ode, angkoba indake agangenchim ong·ode, an·chingba ia Kristona damko gamengnaba, an·chingara pilakkon watgale Isolona re·bagenchima, ian an·chingna sing·ani ong·kuchina. Unigiminsa willingness to pay the cost of discipleship is not easy, ine agana. Unigimin ia sninggipa ong·ani damko gamna gitara ramram katta ong·ja, ine agana. Namen raka, saknaa, sitengtoa, jensalo Isaia odhai 6-oniko nigenchim ong·ode, Isaiara maidakgipa mande ong·a, ua an·tangko talata. Anga ku·chil rongtalgijagipa, imingnaba Isaiara aganengachim. Isaiara Isolni okamako man·gimin mande, iba Isolna bang·e, nambate, Isolni kattarangko aganprakna gita, Isolna bang·bate gamna gita, aro indake jemangijagipa Isolni katchinikgipa ong·na gitade, uara dingtangmancha rongtalataniko nanga, imingnaba iano agana. Uara ku·chil rongtalgijagipa, aro angade gimaha, ine agana. Aro indake ku·chil rongtalgijagipa manderangni gisepo anga dongpama, imingnaba bia minggittamko agana. Ua an·tangko gima nika, aro indake ua an·tangko ku·chil rongtalgijagipa, kamrangko ba agananirangko bolbolgipa, imingnaba bia an·tangko aganengachim. Iasan ong·aija, indakgipa manderangba anga dongpamgipa ong·a, imingnaba Isolna parakengachim. Uni ja·mano maidakko dakaha, an·ching nika, indiba biara rajaniko nikaha, ine agana. Angni mikronrang rajako nikaha, ine agana. Ia mandeara ia namgijagipa kam minggittamo dongchajaha. Indiba uni mikronrangara Isolko nikaha. Da·alo an·chingni ia biapona olakkina re·baaniba an·sengani gimin ong·ja, ka·srokani gimin ong·ja, ka·sarang. Ia rajako an·chingara mikkang chongchong nikna, an·chingni mikron, gisikni mikronrangchi nikate Kristoko man·a gitasa an·chingara ia biapona re·baaha. Iakon ma·sina gita nanggen. Sandaken ia Isaiaba uni mikronrangchi rajako nikaha, ine agana. Iman ka·sarang, an·chingara bang·a camp-rangko, an·ching dongnaba donga, sobharango dongnaba donga, aro indake Isolni indake dal·a tom·bimanganirango dongnaba donga. Iman iarangko ga·sijok, imingnaba an·chingara re·angaigenma? Rajako nikani, an·chingni gisikni mikronrangchi Isolko nike, aro an·chingni pilak gualanirangko nike, kema bi·e, uko ra·chake gital ong·e, katchabean baksa re·ongpatani, indakgipa sal somoiko gronganiko an·chingara chagrongahama? Saobarang grongkuja ong·ode, Isolni dokdikani ong·kuchina. Indake ong·engon, ia Isaiara maiko dakaha, pod 6 pod 7-ko niangode, nikgen, salgini sa·grerang uona bilbaemingnaba, ia chankoloni wa·alko, ia wa·alko lively ine agana, namen ching·kugipa wa·alna, iako uni sreo donaha, ku·chilo donaha ine agana. Ku·chilo donatanira namen kamgen mo, namen saknagen. An·ching chanchiataniko da·alo sakoba sokdike nion, namen sa·dika, iandaken Isaiaba sa·dikgenchim, unigimin namgijako watgalaniara namen raka, nang·ni dakrongengipa papko, nang·ni katchaenggipa jeon na·a dongkamengachim, iako wataniara rakgipa kam ong·a, ian dam rakgipa ong·a, imingnaba an·ching nikata. Iako watgalaniko Isolara nangnika. Apsan daken iako ra·angna gita Isaianikoba Isolara nangnikaha. Uni giminsa uni ku·chilo ia ding·gipa charcoal ine agana wa·alkiko donaha. Aro indake kamaha ine mingnaba an·ching nika. Aro uni namgijanirangko, aro rongtalgijanirangko ra·angaha ine agana. Iman da·alo an·ching indakgipa Isolni rongtalataniko nangnikama? Isolni an·chingko indake kamataniko nangnikama? Indake ong·genchim ong·ode an·chingba ia pilak nakon, namgijagipa pilakkon an·chingara Isolna watgalna gita, on·na gita, surrender ka·na gita nanggenchim, iminaba gisiko ra·ata. Iminsa watata Paulba indake ong·ana, ia 2 Korinto odhai 9 pod 17-ko niode nikgen, 1 Korinto odhai 9 pod 17-o, ia maiko agana, anga an·tangko jaktome doka, aro an·tangni be·enko doka, jedakode jemangijagipa Isolni kattako baltigipa ong·gen, iminaba bia aganaha. Mijal chinga biap damsao bonfire-ko dakengachim, iano me·apa saksa, ia bini testimony-ko on·engachim. Anga indake chinga bonfire-ko dakon, ia lekka bichiprango sengnaba, new agreement-ko daka, new resolution-rangko daka, gitalgipa Isolna ku·rachakanirangko, indake lekka bichipo sengnaba, ia bewalko anga galna gita man·jaenga, iman iako Isolna on·a, iminaba seng dolong walo so·e gala, ia so·e galani bisonganian rongtalatani ong·a. Aro ia Isolara kamenggipa wal gita ong·a, iminaba an·chingna Niam Gitchamo agananiko nika. Ine kamenggipa wal gita an·chingni pilak gualanirangko kamna gita man·a, Isolna ra·bagenchim ong·ode. Imin ia me·apan indake aganengachim, anga indake mandeskarangko, bolbolaniko, bal·eke roaniko dakna gita anga sikjaha, unigimin Isol angko kema ka·china ine bia aganengachim. Aro indake ia badesa bia dakman·ana. Sabo maikoba aganode iako am·pangpilna gitasa ong·gijaba kattarangko jakkala ine agana. Iman an·chingba da·alo ia indakgipa Kristoni wal an·chingko su·gipilchina, aro je kamrang namja, iminaba an·ching nika, iarangko Isol an·ching sakantiko rongtalatchina, aro gnigipa an·chingni niangna gita nanganiara, ia sninggipa ong·ani damara willingness to suffer ine agana, saknaaniko chakna gita sikani. Manderang mai dakana, ramramde an·chingara saknaaniko chakna gita sikja. Indiba Jisuko ja·rikna on·tanggiparangan mai dakana, pilak be·enni aro gisikni saknaani aro duk baljrimani aro a·rikanirangko chakna tarigipa ong·na gita nangana. Ine sninggipa ong·ode an·chingara be·enni aro gisikni dingtang dingtang saknaanirang an·chingna re·baana. Jekai an·chingni nokdangni cholgrianio, nokdangni so·so jingjeng ong·anio, aro gipinrangko mitak matnanganio, aro ka·rimgiparangni namo chu·gimikgijanirango, chakchikgijanirango, an·tangni somoiko jakkalna changgijanirango, ba uandaken gipin bimangrango an·chingnaba saknaanirang sokbaa. Uni giminsa an·chingara ia Kristian ong·engon Jisuni sninggipa ong·e damko gamna nangengon, ia indakgipa saknaanirangkoba Kristoni bimungo chakna gita nanggenchim, namatna gita nanggenchim, iano indake agana, Christianity is to embrace suffering and pain, ine aganenga. Kristian ong·a an·chingara ia indakgipa Jisuni chisolko ripena dukko chakna gita nanggen, ine aganenga. An·chingba gitango ring·a, dukko chake sukko man·gen, Gitel una patigen, ine minga. Iman ia saknaaniko chakaniara, ian chakchikaniara, gisikni biterangoni mingsa ong·a, iakon Galatia odhai 5, pod 20-o agana. Iman iarangko an·chingara dakna gita ba bite nangna gita an·chingo nanggen. Uni giminsa, dingtangmancha dambe pante Timotiko maikai watata Paulara mol·molaha. Indiba na·a pilakni gimin mikrakbo, duk chakbo, aro nama kattako aganprakani kamko ka·bo, aro nang·ni damdike on·aniko chisokatbo, ine minaba, 2 Timoti odhai 4, pod 5-o agananiko an·ching nika. Uni gimin ia pantena indake ku·patiengachim. Kristoko ra·chakani ja·mano nang·na namararade sokbajawa. Duk chakna gita nanggen, mikrakna gita nanggen, sakgipinrang gita na·a free ong·e janggi tangna gita man·jawa. Indiba na·a Isol baksa ong·ode, dukko chakgenchim ong·ode, nama kattako aganprakode, nang·ni damdike on·aniko chisokatgenchim ong·ode, ang gitan na·aba changsao nama dakgrikaniko dakgrikaha, ine minaba parapena, sakgipinrangna aganskana gita man·gen, inesa ia dambe pantena ua advisor gita, pagipa gita beberao ku·patianiko on·aha, ine minaba an·ching nikata. Iman da·alo an·chingba, indakgipa saknaanirangko chakani an·chingba dongama? Uni giminsa Romrangna odhai 8, pod 35 an·chingko maiko agana. Kristoni ka·saaniko sawa an·chingko ikatgen ine agana. Indakgipa dukrangba Isolo kingking ong·giminrangnade mamung saloba pangpikatna gita man·jana. Uni giminsa iano an·chingna aganenga. Uni sninggipa ong·ani damo an·chingara pangchakgipa krong gita ong·genchim ong·ode, mamung saloba ia indakgipa duknirangara an·chingko mamung saloba chel·atna gita man·jawa. Ia saksa me·chikni gimin anga aganna gita namnika, Helen Keller minggipa, ia na·simang knaenggnok. Ia maiko aganengachim, ia dukko chakchikani gimin. Although the world is full of suffering, ine agana. A·gilsakde bang·a saknaanirang daknaba donga, ine bia aganengachim. It is full of also overcoming of it, ine agana. Indiba iarangko amna gita an·chingnaba bil gnang, ine minaba. Ia bang·gipa an·chingna duknirang sokbagenchim ong·oba, ia dukko amna gita an·chingba bil gnang ine aganenga. Aro ia bilara Isolon ong·a. Uni gimin an·chingna gitoba ring·a, "We shall overcome, we shall overcome," ine ring·a. An·chingan chegen, an·chingan chegen, sao chegen, an·chingara Isolni bilosan chena gita man·a. Aro ia me·chik indake agankuengachim, if it is of her blindness that she was able to see God, ine agana. Ia mandera kanagipa ong·a. Uni gimin ia kana ong·anian uko Isolko nikatna gita dakchakahana. Kana ong·jagenchimode, angara haida Isolko gualgipa, Isoloni cheng·gipa ong·genchim, ine agana. Indiba ua kana ong·ani giminsa Isolko grongna gita man·aha. Iminaba ia an·tangko rasong chae aganengachim. Ian da·alo, ka·sara ma apa aro chadamberang, na·a maidake ong·enga? An·chingni kana ong·kuja, an·chingo ja jakrang donga, an·chingo nikna gita man·a. Indake ong·engoba an·chingara Isolko mitelani, Isolko amani, Isolna an·tangko on·ani an·chingoba gnangma? Ia kana ong·genchim ong·oba, ia dingtangmancha Isolna ka·sagipa, Isolko ma·sigipa saksa Isolni mande ong·aha. Imin an·chingba niate nina. Ia dakgipa dukrangoba ua chena gita Isolo man·aha ine mina nika. Uni giminsa watata Paulba 2 Korintio odhai 4 pod 7-oni 9-ona aganengachim, pilakchin chinga sindetako man·a, indiba changketja, ine aganengachim. Ja·rara jajrenga, indiba jajrengsranga ong·ja, ine aganengachim. A·rikako man·a, indiba watgalako man·ja. Galonako man·a, indiba galonsrangakode man·ja, ine minaba iano aganengachim. Maini gimin, uara indakgipa dukrango bon·anikode chagongjachim. Unbaksa Isol donga. Isolara mamungsaba an·chingko watjawa, ine minaba Ibrioba agana. Iminsa an·chingara Isolni manderang ong·ani gimin, special people ong·ani gimin, Isolni protection-ko, indakgipa chelchakaniko, indakgipa dukrangoba man·a ama, ine aganenga. Iminsa Billy Graham changsa indake skengachim, "During suffering, seek God," ine minaba, duk sindetanirangko chagongode, darangonaba re·angnabe, Isolona re·angbo, ine agana. "Don't ask why this is happening to me." Ba angna maina indakgiparang ong·a, ine an·chingara sing·na gita nangjawana. "Instead, ask what you are trying to teach me with this," ine agana. Indiba ian bate, na·a ia indakgipa sindetanirangchi angko maiko skina gita nangrikenga, Isol, ine mina sing·bo. Inon an·chingara dingtangmancha Isolni ramarangko, ba namgni ramarangko nikatgen, ine minaba ia aganengachim. Imin an·chingba indakgipa Kristian janggi tanganio, ba sninggipani damko indake an·chingara gamna gita man·genma, ian an·chingna sing·ani, aro an·chingna ka·dimeani, an·ching mikkangchina Kristo baksa mangrake janggi tangbatna gita dakchakkuchina, aro gittamgipao, the willingness to persevere ine aganenga, ba chakchikna sikgipa, ba dongkamna sikgipa ong·china ine aganenga. Maina gittamgipa dam rakania chakchikaniko ba Isolo pangnan dongkamaniko ba senganiko man·na gita an·chingara nangana. Uni giminsa basakoba an·ching nika, an·chingni pilak maiba kamrango, dingtang dingtang kamrango, meeting-rango ong·jamaina ba traffic jam ong·jamaina, iano an·chingara sengna gita nanga. An·chingde basakoba current sokbajajokon, basakoba neng·nikanirang sokbajajokon, an·chingde an·tangni habit-ko mesoka. An·chingni sengnagijaniko mesoka. Mijao Turachi re·angengon, rama ge·sao indake ong·achim, da·ode saksa mandean wrong side ong·jok, inora me·apa saksa, namen brigipa officer-kon, dengno biara Bangalko saengachim, "Burbok, na·a maina da·sioni re·angjajok, indake traffic jam ong·ate angko, angni office-rangko, somoiko late ong·ata," ine minaba, sukba ong·chakjajok. Indake an·chingara basakoba an·chingni gunrangko gipinrangnaba mesokgija, indake namgijagipa bewalrangkoba mesokaniko nika. Indiba da·alo an·ching Isolni seokgimin ba sninggiparangde an·chingara sengna gitaba nangana. Iakosa sninggipani dam ine minaba nikatna gita man·a. Uni giminsa, ian dake Isolni kattarangoniko an·ching nikata, Jehovah den·saba Israel jatko Kanan a·songona dilengachim. Iano rakbegipa damrangko bisongba on·na gita nangana. Joshua 24 pod 19-ni 20-ko niode, indake minaba bisongara basakoba sengnapjana, Mosekoba namen miteng miteng ine a·bachengana. Indiba jensalo uamang melakana ku·rachakgimin a·songona napbaha, unon Isol uamangna Kananko on·aha ine agana. Ua Kanano donggenchimoba Isolara uamangna niamko on·taiahana. Indaken step by step Isolara an·chingni bebera·aniko, sninggipa ong·aniko chuatrorona gita nangnikana. Uni giminsa Isaia 40 pod 28, 31 an·chingna agana. Ua senggiparangara dogam dotrang gita grangchi doanggen, aro uamangara mamung saloba nom·bokjawa ine aganenga. Isolna senggipa chakchikgipa, ia dakgipa sninggipani damko on·na man·giparangnade, Isolara ra·dongrikrikani, chuatgrikrikani ong·a ine aganenga. Aro iako aganengon an·chingna Isolni kattao Luk odhai 14-o indake agana, ia minggni toe agananiko iano on·a. Maina na·simangni sawa nok chu·ako rikna sikode, matchotna an·tango gnangma bri asonge korosko chanchichengjawa. Ong·jaode pangchakaniko donmano, matchotna amjaode, nikgipa pilakan uko ka·dinsteke aganna a·bachenge ingen ine agana. Iano nok rikgipa baksa, an·chingni Kristian janggi tanganio sninggipa ong·aniko, toaniko nike, uni gimin ia nok chu·rako rikgipara matchotna amama amjawa chanchichenge nichengna nanggenchim ine aganenga. Uni gimin dam rakaniba Kristo Jisuni sninggipa ong·anio dal·begipa chu·sokatani donga. Uni gimin chu·sokgija chagronganiba dongnaba donga. Uni gimin name dake an·chingara sninggipa ong·anioba niatpilani, nikatpilani dongna gita nanga ine aganenga. Aro gnigipa iano toe agananiara, ba badiaba raja, sakgipin raja baksa dakgrikao, warachakna re·angon ua skang sak 20,000 baksa, an·tangona re·baenggipako sak 10,000-chi warachakna amgenma amjagen, asonge chanchichengjawa. Amjana gita nikode, uni chel·eng mitingon baltigipako watate nangrim gniniko mol·molgen ine aganenga. Ianoba ia sninggipa ong·ani damko dakgrikna re·anggipa, re·angna senggipa raja baksa sipai gita toachim. Aro bobilrang baditana sipairang donga, badita sipairang daka, uko ma·sichengna gita nanggenchim. Uni giminsa sninggipa ong·anioba, an·chingara damko ma·sichengna gita nanggen. Unosa an·chingara Isolna nambate, dangdikna nambate, janggi tangna gita man·genchim. Aro indake, ia sninggipa ong·aniode, a willingness to embrace the doctrine of Christ ine aganenga. Kristoni skianio, agananio, an·chingara dongkamgipa ong·na gita nanggen. Aro an·chingara Kristoni tarianiko pangnan gane, sninggipa ong·china gita iano agananiko nikgen. Uni giminsa dingtangmancha ia chanchirimanio anga gisiko ra·atna gita sika, an·chingba indakgipa sninggipa ong·ani kamrang dongama, aro indakgipachi an·chingara mikkangtangko sing·e nina, aro iako ra·atna gita nika. What is the privilege of discipleship ine agana, sninggipa ong·anio mai cholrang gnang, da·alo haida an·ching chu·sokjanaba donga, iano an·tangtangko sninggipa ong·e dam gnang janggi tangna gitara, an·chingara mai dakgipa cholrangko Isolara an·chingna on·kuenga. Sninggipa ong·anio chol man·anirangoni skanggipa Jisuko bebe ra·anian ong·a ine agana. Aro uni bimungo bebe ra·e uo janggiko man·anian ong·a. Johan odhai 20 pod 31-ko niode nikgen. Aro life through the name of Christ ine agana. Jisu Kristoni bimungon janggi tangani, ian Jisu Kristoni sninggipa ong·ania, uni bimungosan janggi tangani ong·a. Aro uon an·chingara tanga, an·chingara uon uienga ine aganenga. Aro indake uni bimungosan janggi tanggenchim ong·ode, an·chingara bebeko uigen, aro bebean an·chingko jakgitelatgen ine agana. Uni gimin an·chingni sninggipa ong·ani damko an·chingara gamanama, an·chingara gamna gita nangkuengama, bakobarang watgalna gita nangkuengama, an·ching nipilate nina. Uni gimin da·o Isolni kattao man·gimin gita an·chingara teng·chake an·tangtangko nipilna. Reviewing our life ine agana. Sninggipa ong·anio an·tangtangko nipilani dongchongmotna gita nangana. Iano an·chingara pangnan an·tangtangko nipilna nangchongmota. Maina nipilgenchim ong·osa an·chingara an·chingni nikchanggimin, watchanggiminko nikpilatana. Aro nambatako man·a gita dakchaka. Aro bebe ra·ani ong·ama ong·jaenga, iako nipilchina gita, 2 Korinto odhai 13 pod 5-o, watata Paul an·chingko janapaniko nika. Uni giminsa iano pangchake dingtangmancha program committee-rang, ia mondolini dilgiparang donaha. Uni giminsa sninggipa ong·aniara damko chana gita nangani, dakmesokna gita nangani, aro Kristona dingtangmancha gamna gita nangani dongchongmota. Aro iano gnigipa an·chingni nipilatna gita nanganiara the reality of discipleship ine aganenga. Sninggipa ong·chongmotna gita nangengani. Ian Jisuko sninggipa ine mingnaba raon an·chingara jedake Jisu dakaha, jedake Jisu chanchia, jedake Jisuara re·rurachim, uandake an·chingba ong·na gita nanggenna. Kon Galatia odhai 5 pod 20, Johan odhai 15 pod 18-o agananiko nikgen. Aro ia sninggipa ong·aniara going ahead with newness ine agana, gital ong·e re·mikkangani ong·ana. Uni giminsa darangba Jisuni sninggipa ong·ode, ong·jolede an·chingara atchijana, an·chingara naturally, haida an·chingara ka·onangani dedrang ong·a, Isoloni chel·gipa ong·a, indiba jensalo an·chingara gital ong·e re·mikkanga, unode an·chingara Kristo atchitaigipa gita ong·e, gital ong·na gita man·ana. Johan odhai 3, pod 3-oni 7-ko niode nikgen. Aro Kristo tanggipa ong·na gita man·a. Philippi odhai 1 pod 21-ko niode nikgen. Aro Kristoni rasongko janggi tanga gimik amgipa, aro janggi tangao Kristoni rasong, Kristokosan rasong chatgipa an·ching ong·na gita nanga, ia agana. Aro Kristona, aro jongadarangna ka·sagipa ong·e, re·ruragipa ong·ana. Ia gitalgipa sninggipa ong·e, remikkanganiara. Aro Kristo dongkame, bite nanggipa ong·na gita man·a, ia agana. Aro chong·motgipa sninggipa damdara, a·gilsakko watgalgipa ong·a, ine aganenga. Indalo an·chingni janggi tanganio, hai an·chingara nipalataniko dakna. Aro chadambe ong·engon, an·chingara pangnan, an·chingni janggi tanganiko niatna, Gitrang number 1-o maiko agana, an·senga uamangde, ine agana. An·senggipa chadambe pante me·trarang maidake ong·na gita man·a? Iako mingsinggipa manderang agana, minggittam dongana. Na·a bano chadengenga, bano re·ruraenga, bano asongenga? Iakona namen check ka·na nanggenna Isolni mikkango. Inode na·a chisokgipa, an·senggipa Isolni seokako man·gipa chadambe ong·na gita man·ana. Ia bano re·rura ingipade, an·ching niate nigenchimode, badia biapo nang·ko nikbata, ian mongsonggipa ong·a. Nang·kora tas kal·ramo, chu dokano, til ra·ramo nikama, ian an·chingna sing·ani ong·na gita nanggen. Iano nikgenchimode an·senggipa mande ong·jaenga, ia sabisiko man·gipa, ba a·gilsakni skani gita ong·gipa ong·enga. Aro badia biapona chadengenga, iakoba Kristianrang nikata. Aro mandeskarang nikata. Unigimin basakoba, indake bajarrangchi angon namen jajrenga. Indake til palgipani sambao chadeng man·jokode, ua iakode til ra·gipani sanchigengon ingana. Chu dokan sambao chadengjokmanode, ua iakode chu ra·gipa ine manderang ingenkon ine. Unigimin ia chadenganiba namen important ong·ana. Saksa mande dongana. Ia dake teng·achimonako nikatjokna, inde chadengjokna, chadengnikani ja·mano mikbokjoknamo, mikbokemin golareng ra·eminaba, baki cha·ejokna. Ia dake inde chadengnikaniba, an·ching Kristianrangade important ong·ana. Na·a bano chadengna gita nanga, bako watgalna gita nanga, iara namen important ong·ana. Aro bano asongenga ingipaba namen important ong·a. Chadengani ja·mano an·ching asonga, aro asongengon na·a maidakgipa manderang baksa associate ka·enga, maidakgipa manderang baksa bakrimenga, ian important ong·a. Na·a chu ringgiparang baksa asongode, tas kal·giparang baksa asongode, uamangni kamkon na·ara ka·pagipa ong·gen, jakdanggipagipa ong·gen. Unigimin, an·chingara bano chadengna gita nanga, bano asongna gita nanga, bano re·rurana gita nanga, an·chingara an·tangtangko name daken niatna gita nanga. Arangkon an·ching nikna gita man·a, indake Kristoko ma·sigiparangan bade bade dilgiparangan, bade bade Isolni manderangan ong·gijagipa biaprang ong·aniko nika. Ian an·chingko indakako nikna gita nangjawa. Inaba 2 Korintirang odhai 3 agana, na·simangde chittirang gita ong·a, ine agana. Na·simang angni chittirang, jeon angko na·simango poraigen, ine aganenga. Indalo Kristian chadamberang, Kristian dilgiparang, aro Kristian ma·a-parang, an·chingba Isolni namgipa chitti gita, rongtalgipa chitti gita, namgipa gunrangchi an·chingko nikengama, manderangara an·chingko poraie katchaengama, o iade Isolni mande, ine an·chingko nikatengama, ian an·chingna sing·ani ong·pichina. Mingsa golpoko agane on·atna gita namnika. Dr. Robert McQuilkin inggipa, ia Columbia College-ni president ong·eminaba, dangdike on·aniko dakaha ine agana. Ia day in and day out ine agana. Salgimik walgimik biara ia college-ni namgnina kam ka·achim ine agana. Aro indake college-ko ia tangdobatna gitaba man·aha ine aganenga. Aro indake ia jensalo ia college-na dangdikengachim, uni jikgipara namgijagipa sabisiko man·eminaba siani palangosa toe dongna gita nangengachim ine agana. Aro indake uni jikgipara memory ba loss ong·ahana, ku·sikba agana gita man·jahana. Indake ong·genchim ong·oba ua chakchike college-na somoiko on·engachimna. Indiba salsa batbat uni condition-ara namjabatrikna a·bachengahana, bilong batrorona gita a·bachengahana, uni ua nirok simsakna gita namen neng·aha. Indake ua college-ni meeting-rangonaba sokjajokna, aro indake emergency meeting-rangnaba call ka·na gita man·jajok ine agana. Uni gimin manderang bang·an, college-ni authority-rang uko mitingna gita a·bachengaha. Maina bia ka·enga, ka·sramjam nambatan uarang sokahana. Indake ong·genchim ong·oba, ua jikgipako dingtangmancha nina gita nangani gimin, ua kamrangko ge·na gita nangskani sokbana, dakgrikanirang ong·engachim ine agana. Bon·kame, uni jikgipani condition-ara namjabatgipa ong·ahana. Indake uni jikgipara ku·sik agana man·jan baksa, aro mamungkon uisrangjajokna, segipako ma·siani sense-ba dongsrangjaha ine agana. Aro indake bia aganengachim, biko 24 kantasan uni jikgipara sengengahachim ine aganenga. Unon bia mai dakana, ka·dongna man·jaeminaba, an·tangni college-ni authority-rangna dingtangmancha resignation letter-ko seata, indake letter-ko uamangara obostako nie ra·chakaha. Bang·a manderangan miteng miteng ina gita a·bachengaha. Indiba uni siani funeral-o ia maiko aganengachim, anga angni jikgipa Muriel-na maikai ka·saaha, anga parakna gita ska, ine bia aganengachim, anga bilsi 42-na una ka·saaha, aro una kakket ong·aha, ine aganengachim. Aro jeran anga angni pamongni mikkango bina ku·rachakaha, dukni somoioba, ba namgijagipa obostani somoioba, kusi ong·ani somoioba, anga mamung saloba nang·ko wataljawa, ine unaba agangipako anga nang·na daka, ine unaba bia parakengachim, jinmani mikkango, indaken bia aganengachim, ia nang baksa angni relationship ong·aniara, angni president-ni kamko ka·na bate gamchatbata, ine unaba bia jinmana aganon, jinmarang namen bilchi ong·a. Aro uni kamko nikate, mitamrang dingtangna gita a·bachengaha, ine agana. Unigimin da·alo ka·sara an·chingba Kristona, jensalo an·chingara napolachim, jensalo an·chingara Kristoko ra·chakachim, an·chingba ku·chakanirang, Isolna agananirang gnang. Unigimin da·aloba an·ching iako nikatpile, ia mande gita kakket ong·ani dongama? Isolna ka·oksibatani, Isolna cha·subatani, Isolna dimdimbatani walrang an·chingoba dongama? Iarang an·chingko da·o changsatae nikatpilna gita dakchakkuchina, Rev. Eliasani maikai jikgipana siaona kingking kakket ong·a. Indaken an·chingba Isolna ka·saaniko, Isolna an·tangtangko on·kanganiko, commitment-ko niatpile, an·chingba Kristo chu·sokgipa sninggipa damko on·taina ine unaba chanchirimna gita ska. Isol an·ching sakantina patichina.